So vei keda eda veiciciyaki, o, au cici kea, mo ni masulaki kea, au lako i kea, au lako i kea, noqu vaqara bula se vevei. Turaga kei na marama, e dua ga na vanua eda vakanamata kina na lesu mai ni Turaga. Kaya vaka ko Paula vei ira mai Korinica na wase 15, tikina e 51 lako sobu. Na yago oqo ka na mai tokara e dua na yago ena sega ni na qai vuca rawa. Jisu Karisito. Kemuni na veiwekani, e vuravura oqo eda vakasaqara tiko na ka meda kania ena veisiga se vevei. Mai lomalagi eda kania kina vuanikau. Kaya vaqo na ivola Vakatakila, e dua na vuanikau e duidui na vuana ena veivula. Sa bau vakasamataka na totoka ni vanua e vakarautaka na Kalou me nomu. Ia na inuinui, ia na gauna na lutu mai kina na matanitu vata kei na wekaqu, meda lako i lomalagi. Vakanamata, plan-taka, bogi nikua suka, dabe vata kei ta, vata kei na, tukuna vei ira, tou vakarautaka na nodatou bula me tou lako i lomalagi se vei. Ena inuinui. Na dua na lesu tale mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Meda lako i lomalagi. Vakatakila na wase 15, wase 11 na tikina e 15, au kerea meda wilika vata, rua, tolu. Sa qai uvu na davui. Rosi. A sa muri eso na vosa ena domo levu mai lomalagi ka kaya, na matanitu kei vuravura oqo sa qai yaco me nona na Turaga, kei koya na noda Karisito, ia ena lewa ko koya ka sega ni cava. O turaga kei na marama, Papiloni sa cava? Lako. Media Perisia sa cava? Roma sa cava? Kirisi sa oti. Eda sa bula tiko qoka ena qaqalo ni matakau ya. Dua na ka eda waraka tiko, ko na matanitu e lesu mai. Gone Turaga o Jisu Karisito. Eda lako. Kaya na iVolatabu e dua na vakacegu levu e yacova na tui oqoka. Ni sa rogoca o koya na itukutuku oqoka. Tikina e 2, kei na wase e 2, tikina e 47, cava e kaya, rua, tolu. Sa kaya vei Taniela na tui, sa dina ga sa vakasinaiti na nomu Kalou vei ira kece na kalou, ka sa nomu Turaga na tui, o koya ka vinakata na vakaraitaka na ka vuni, ni ko sa vakaraitaka rawa na ka vuni oqo. O turaga kei na marama, na tui oqo e laveta cake na Kalou oqo. Tukuna o koya vei Taniela, sa dina ga sa uasivi na nomu. O io, sa rui uasivi na Kalou. Ena vica na bogi tu mai qoka, bogi mai Vakaraubuka, na vosa tiko kina na ka me baleta na tevoro. Ke ko via kila na tevoro, cava? Qai mai. Meda mai raica kina na vesu mona, na veivakaleqai sa cakava tu na tevoro ena vuravura oqo. Koya me temaki keda tiko, meda kakua ni vakararavi oti ki vua na. Baleta na otioti ni gauna oqo na tevoro ena gata sara ga na nona vakagata. Noda inuinui, Karisito sa voleka ni lesu mai. Bogi nikua au gadreva mo vakila na gauna iko sa bula kina. Ke ko nanuma tiko e dua na gauna vinaka, sa sega. Dua na ulutaga eda veitalanoa tiko kina na vuli, na cakacaka, o na tini sara la i vei? Ke o vaka PhD, se o ni professor sara, se vakacava na ivakatagedegede ni vuli o ni na yacova, na cava na kena icavacava? Na cava na itinitini ni vuli o cakava tiko qori? Cava na qaravi vuli o cakava? Keda itubutubu, na cava na qaravi vuli eda cakava tiko? Cava? Era na tini vei? O rau noqu gone, veimataka ni rau sa mai vodo tiko na basi, mataka nikua sa kavica, karua ni gone rau vodo kina. Keitou yadra vakamataka lailai. O yau qai veimama tolu sa tou yadra tu veimataka lailai. Au waraka tu me 4 na kaloko rau vayadrati me rau sili. Mo rau vodo na basi ni Bau. Sa tukuni vei au, o rau me vodo rawa bera ni qai vaqo na basi, baleta lesu mai sa sini kele sa sinai. Cava na vuna? Era tini vei? Kemuni na gone tiko na vuli qori na cava i vei? Na qaiqai era digitaka tiko meda lako tiko kina, taro levu. Eda na tini li vei? Ia eda vakavinavinaka tiko. Na iVola Tabu ena dusia tiko vei keda veika eda cakava. Ni da sa dabe vakavuvale, da wilika na iVola Tabu. Eda sotava na vakacegu se vevei? Na vakacegu se sotava vuravura. Ni sa wilika na iVolatabu, kemuni na turaga kei na marama, eda na kunea na vakacegu. Kevaka eda gunu titaivi, o koya mada ga eda na cava? Kevaka eda kena bele vakarakara, eda na cava? Kevaka e sega mada ga na masima, eda na kunea na vakacegu. Baleta cava? Baleta o keda sega ni kai vuravura qo se vevei. Kai lomalagi. Nikua eda sa tiko na vanua eda sa mai veiliutaki, o kemudou kai ke, kemudou na qalo mai. Ia na Kalou e vinakata me vukei iko na bogi nikua. E dua na vanua vinaka cake. Vanua ya ena sega kina na tagi, sega kina na rarawa, sa sega kina na mosi. Kemuni na turaga kei na marama, cava na icavacava oqo? Vei na vanua via tu kina? Maciu na wase 25, na tikina e 34, e kaya vaqo: Ena qai kaya na Tui vei ira na ligana imatau, ni lako mai, koi kemuni sa vakalougatataki vei Tamaqu, mo ni rawata na matanitu sa vakarautaki me nomuni mai na ivakatekivu kei. Turaga kei na marama, o Ivi kei Atama rau a vakarautaka na bula mai na were o Iteni, bera na ivalavala ca. Matanitu totoka e vakarautaka na Kalou me rau bula tawamudu, sega ni vaiyalayala. Wase 3, basika na vu ni ca. Sa rau sa mai cava? Sa mai kau tani na kalougata ni bula me tawamudu. Ia, ni mai cava tale na iVolatabu, kemuni na turaga kei na marama. Ena wase 3 ena ivola ni Vakatekivu, basika kina na tevoro me veitemaki kina. Ke ko lesu tale ki na tolu na iwase oti ni wase ni vola ni iVolatabu, ena wase 20 na ivola ni Vakatakila, mai cava? Vakamalumalumutaki tale kina na tevoro. Ko na tevoro na ka tiko na vosa, kua ni calata. Wase 20 ni Vakatakila ena mai cava? Wase 21 kei na ivola ni Vakatakila, eda na raica kina na veivakalougatataki ni Kalou. Sa yalataka tu na Kalou, Kalou ena mai tavoya na wainimata. Raica sa takali na veika makawa, raica sa vou na veika kece ga. Tikina e 5, e otioti ni kena icegu, kaya vaqo na agilosi, kaya vaqo na Kalou vei Joni, Joni, vola na itukutuku qori, baleta na itukutuku qori itukutuku dina ka mana. Kei na wase 22, eda na tauca kina na kau ko a kaya tiko, dua na vunikau. Ena vula oqo iko na gunu moli kina. Vula mai oqo na kana kina. Vula tarava beka na kana kavika kina. Vula tarava na kana talo. Sa na dua na ka talei se vevei. Eda na gunuva kina na wai ni bula. Kemuni na wekaqu ena bogi nikua, eda qai vuqa vei keda qo eda no bath mai se vevei. In heaven, ena sega tale ni da qai experience taka na cava. Da sa na sega ni qai vakararavi vei iratou na Water Authority se vei iratou na dau qarava na wai. Baleta cava? Na source ni wai levu, na wai ni bula, o Jisu Karisito na Kalou, sa na waraki keda kea, sa na dua na bula, ena bula marau se vei. Vakacava? Ni ratou gole cake tiko mai na gone yalewa, me ratou mai lagata tiko na otioti ni sere. Vakanananu i kea ni Kalou e sureti iko tiko ena bogi nikua. Vinakata na Kalou iko mo ni bula ena bula oya se vevei. Vinakata na Kalou mo ni bula mai lomalagi. Vinakata na Kalou sega wale mai iko. Vinakata na Kalou iko vata kei na nomu matavuvale. Dua na ka na noda dau veimositi mai vale se vevei. Dua na ka na noda dau mositi ira na luveda se vevei. Au marautaka ena bogi nikua, dua na iwase levu lako tiko mai nikua, lako tiko mai vakavuvale. Emeni, au vakavinavinaka kina. Dua na ka na noqu marautaka ni o ni gole tiko mai vakavuvale. Ia nanuma tiko, na Kalou vinakata me dau lako vakavuvale se vei. Vinakata na Kalou me da lai bula kina vakavuvale. Vei keda na lako taudua tiko mai, ko tina mai. Kere ni ko mai na gone, qai mai. Lomalagi, noda vanua kece, me da lai bula marau. Daru rogoca mada na qaqa ni sere qo vei iratou na cauravou. Kemuni na turaga kei na marama ena bogi nikua. Eda sa bula tiko ena dua na gauna dredre sara. Ena gadreva na kaukauwa ni Kalou. Da masuta na Gone Turaga o Jisu Karisito. Da kerea na kaukauwa ni Yalona, Yalo Tabu me tuberi keda na otioti ni gauna oqo. Au gadreva mo veisureti ena bogi nikua. Me vaka au kaya ena bogi, au sega ni gadreva mo tu cake. Au sega ni gadreva na ligamu mo laveliga. Ni ratou na lagata tale vakadua na cauravou kei na goneyalewa na italitali ni sere. Noqu gagadre, noqu veisureti ena bogi nikua, dolava na lomamu vua na Kalou. Kaya vua na Kalou ena bogi nikua, Turaga, au gadrevi kemuni. Kevaka sa na cava na vuravura ka lesu mai na Turaga, ko sa vakarau li. Voqa tale na domo ni Kalou vei keda ena bogi nikua. Dolava na lomamu vua na Kalou. Eda masu. Neimami Kalou, keimami dabe ena kemuni serau. Keimami dolava na neimami bula vei lomai keimami. Keimami gadrevi kemuni na Kalou. Keimami gadreva na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu me vakaukauwataki keimami na otioti ni gauna oqo. Me kena inaki na Kalou, me keimami vakarautaka na neimami bula. Me keimami vakila sa voleka na siga ena lutu mai kina na vatu oya. Me lutuma na yava ni matakau. Ena vakavurumemeataka. O neimami Kalou, ena cagina yani me vaka na buturara ni qaqisila ena vula e matua. O neimami Kalou, sa matua tu o vuravura. Keimami sa bula ena kena gauna na Kalou. Era dabe na luvemuni na turaga kei na marama, na cauravou kei na goneyalewa, era na luvei keimami. Keimami rogoca tiko na ituvatuva ni sa tuvana tu ena iVola Tabu na veika ena yaco veitaravi ena vuravura oqo. Vinaka vakalevu na nomuni veivakananumi tale ena bogi nikua. O neimami Kalou, ni kauti keimami tale mai na bogi ni mataka me keimami tomana kina na itukutuku bibi, na veivakatakilakila eso ni sa biuta mai vuravura oqo. Me keimami vakila sa varau lutu na mate tu. Ni vakasukai keimami saka na nomuni vakacegu kei na nomuni veivakalougatataki. Ni maroroi keimami na Kalou ena neimami lakolako kei na neimami dui tikotiko. Me keimami ni vakacegu ena bogi nikua. Keimami na yadra tale ni mataka me keimami qarava na itavi ko ni sa lesi keimami kina, ka me yaco ga kina na lomamuni. O neimami Kalou, keimami masuta sega na yaca, yaca saka ni Luvemuni duadua ga. Jisu na isoro, sa saka na